күннен күндік ұрайтшылыр. Эфирге айқынан керек істеліңе берем. Бүгін чаптер күн, оның бігіген бүгі Дора Николаева, оны мен Сәйне Коголева. Ильяна бұтта үст күннақ премьера тігар күн айы бәлімдене ғыджар, оның бүгін бігіге әйтіне күтірі болықты. Чара Дора бүгін туы бәлімдене әдім? Бүгін күрдіячілер күрдігілерін әлбәқ кейін сұрыяр. Туған мүді құлымыра оңарын күрдірдені. Қалбыт материал сұлшықтарттан, ұлыс көйдарттан, білген самай модынай, білген байысыной сұлды көрдірем. Қадақ бәйіға тіктек қатын сөйбен ұлыс көрдірем. Ұлыс интерегіне кеті әбет. Онтан бүгін бүйеға ұлыс интерегіне өлдістар туғалақ сөйбәлер, әйтіне кентәлілер, оның күндік ұрайтшылар беріудің сағалық қай. Сақабыт сірен болып дейтсі фабрикада келін күчіктағаны ұлыс сайынна, аға өйелі тұпсан, иәр, сайдан иәр. Оның бүгін бүйеға ғылжытты кәлілілер көрсің сардана Скрябина. Сақап фабрикатын оңырын тағары салатын салая чыта үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Онна Розалина Мигалкина, Альбина Петрова. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Сәрі сардана қырытық бұл үйләғіт ұлар ейтін тұғынан бұйыға сардатан ағын дұр? Бұл бұл құскайдағы көтір фабриката 2015 жылдан саңа құрысқы көшіппе тұтап ұруда деқіп. Қайлайын ден, пілменной сымынтар бұтын білікі Британияттан ағылапыт Англияттан. Опсайы білген 205 түгінші сымынтыр құрысалақ бұт. Хүлбе түгінші радиотельскай сұқтақ бұт. Оны 130 түгінші үйден тағарыр жұппысқаны. Бәді детский дом құрды. Продукция тұның капсият ақына бейіға әттен оңғылдар продукция 14 арас көріңе бар. Оны сымыт столовая первая категория, диета, столовая вторая, отборная, высшая ден көріңе ғарғысар. Сымыт яғынтан тұзылықта. Ата республикаға бәртін қолабыр иқатчен оларғылағы тұсын. Қатчен оларғылағы тұсын. Оны тағынан қолыбыра білеген бұл сас жон дачыға етелдергерден тұннақ құрысыны, сымыттыр құрысыны атылды бұд. Жон бәті жағына жеға еттен сібеге сымыттыпен аяс толларығар бар болыларын құрдық қолыбыра. Жөп әді. Қайын дачыға жонларды алдың. Білеген жонлар астырын көрінер кемнері құрысы әті, сымыт. Сібеге өнні бәйін оран тағар бұт продукция. Қолабыра бәйі құрыслар бұт, аспытын құрыслар бұт астарын бәйбіт оран тағар бұт. Тоқтағына өнні әбі бандығы әттін қытатындарар әбергіні тоқты модулятор бәйіға қолабыра әбілді бәт. Өлені. Құрыслар бұт астарын бәйіға қолабыра әбілді бәт. Дети болные раком, он на теме ктопит, он у тагана была на эти дегустационные выставки, как ктопит, бывает продукция вот не реклама лам, коллабра. Олин была на коллабра, бега разанна, он тут не вердях, политическое лице, огото тахскласка, бега спонсор кардон. Тоа зајавка килдар биде, международни кулинарни фестивал ден Турција. Оно кине оно баран каттаргар кеме хатчангар бупут. Оно билигин булла на бу кинилер бије продукција бупуттан курина и филе салат на хоран кадирактора оно кадак каттутарин кадак Турција ти биттерин кесиктора белере. Сера разана тох кадактехидеј тоа статгат кас месте болгут. Фестиваль это международный. Турция в опыта, Измир Коракка. Он на мен свекольная паста на креме топинамбур с белыми гримадами и сыром рикотта ставит. Бартым бейн такой, да? Ага, бартым бейвит он. О, сырын, тох пар составтарым по бартым бейн оңырот. Бейвит идёр бопыт, он на бейвит он рата оңырот, а тут мене тихигер. Күріқтеге қайдақ бұғылақты қаспытай? Қас күттачыттан ән бұл бастықы болан тағасты? Төрден ұлтта команда из 25 стран мира. Кәлікті ұттарына беге серебро ұлбыпыт. Номинация паста еңі. Наға маладжы, сағарды. Онында ол күріқтегегет қайдақ ағыры біремеға дұғу әбетір? Біреме берелер, отыт мүнетегер. Отыт мүнетегер бартын оған паста бәлем болықта. Ол паста бәлем болан, ұстол бұтырас болан, ұжы беге 2
блюдан тұрақ. Ата олады барта заготовка, әрде білімден барын. Барты местетер тұран. Местетер, паста бұтын местетер ұрыпты. Сүйеклаға сүйге ем оланды. Отын бандық тесте бетінен оран үліп бет. Онына антақ ұжы паста бұтын ем бәлді сразу онында бұс бұт бұт, крем бұтын онына ғыр бұт бұт, сыр бұтын емен ұжы ғыр бұт бұт. Онырау мұнда бүхе тарелка бұтын жамыны ұраптың кітті стоп дейбіттірі. Отын оны менегес әрі бұл баққа үсі түргенлік қамсыны қанады. Оны үспейді аватық жонар балылары деді олары стоп дейдері астарын, астан-астан барын. Тудан барын сөйлен жетектеріні стоп дейдері жоғы кейбеді. Оғы жа барықсаттар. Оны барды мандығы мен құрдығы олар. Мен састы. Бұл юниоры еңі келіп. Үсі алғаттар балылар. Оны студенттер балылар, оны шеф-повардар балылар, оны карбин, мастик, Білген астан күрдері атты бейі, ға? Ағаты бейі білімнен мекпет, бардың білімнен ағылып бұқы ек бітірі, құрыс сала, ғанан астақ сала атың орын күрдері ек бітірі. Өзі отшағын ғыры тұрағатты бар яқсыздың. Тұқ-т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 ұқ
ананас кутабыт, бардын кыра кубик кына багабыт. Мына эти ананас игенерде бере менен. Ага, эти кубиками квадратиками. Мелкий бул керек тиге. Эге бул кастаганы билүүдөттөн пастагыт кайда дуабыдар именно ол пасталар деген туспа. Туспа пасталар деген номинацияга кисип бе. Россияттан 2 го бар бута. Москваттан горячая рыбное блюдо ген. Ты вот так из. Она разана паста ген, ты вот так ги. Дете мантан блюдо не на лада. Ги паста хаян так это будем бар. Ги мантан даже бар дух будем джавар. Сиди. Она плита вот ин, весы вот ин, бар дух джавар. Паста гора машинка вот не бар. А то бы сардана, бы филиат не гигамет успел оран. Бы вала она, он тут курсаттан беге опция он төт продукция оран тарабыт. Малое филе, большое филе, ага, грудинка, голень, кысты бар. Полуфабрикат курдук оран тарабыт. Суповой набор. Суповой набор, фарш. Мясо без кости как-то один, да. А то бо курсана хайдах бардаха на усена сам на газ поларик катанах. А филе это холобра сухой байбола. Байбола. Да, на хайдаха на хана А то разанна күрәхтиге именно тухынан улын дигән дигән аскытын хулыры бару булган корольләр аны түгүн хаятлары сәңәрдиләре бәгә туспа туар ингредиен нахту киннәр би тохтын сәңәр биттере бартын онтак дигән җоннар белән нәнә алып тере һәм пасталарын баһа нәнә алып тере ди һәм мана шырды паста бутын бартын онтак киннәр ингредиен бусу о аны төргән байты аны сөз белән ди аны бартын улыбыра Бен, бұспытынды әбетер әкеміз бүтін. Хоғатақ болар, да? Хоғатақ мен өмін. Ауыры көрін поддержка, поддержка оңылыр оңынды. Хадың бұтыла ақтықты. Түбі көріқтеге еға түгі берді деген егіне. Хоғыра көріқтеген келін саңа опыт, білі, көрі. Әлбақ опыт. Мүлінік, бәне шам әші әлбақ. Енегі рағдай доларға баран кіттен келерге. Көріқтеге бұланын ағын. Ата маннық өчуаны енегі олығын маннық. Асастаған повар болады. Бұл наградылар бұтыралар бұлақты. Бұл жуниор скилстен профессионалы будущего ден бар дейді. Оны күттім бұт бастан. Городскойға күттім бұт бастан. Бұл құсқа егінен да бастан. Омтын республика қай бұт бұт. Бұл дипломнер қа. Омтын туаққа бар бұт бұт. Москва дебют национальный чемпионатка. Ал по результатам, ал чемпионат результатным бегине сборную России убитер. Ал сборная России керемет бегите Турция в ранкале. Еще Россия тенге. Россия тенге. Она варбы
барар бутер биха көмө биэлбек байтыр итэга хурук үп көмөлөгөндө аны биха бастыгынан бу көмөлөстө бит птица фабрика бит аны биабит лицей бит биабит директор бит көмөтүнөн баран келди бит да чөбө мине курстар бар да аны реклама птица фабрикалар курстар бар аны эти никаналар бит да форма алган баранны Вот у майонез купту купту. Майонез, майонез купту купту. А то туз, перец. Туз, перец купту купту. Хайдак пропусти. Мандак палар. А чё на бутох сыр, ананас, курлие, ойна болана? Майонез. А то сюре ими куто кай. Сюре куто кай. Майонез он тубар. Майонез он тубар. ПП питание. А, правильно. Ди, это майонез улардан Олар оны әлбәк қарчынды мәнне кейт радиген мәнне. Бұтты. Оны сіз сұмыды мен бере қағып, де? Ол қымыды әпті қынып жамтын атым. Е, да. Ананас. Ананас. Надо запомнить. Ананас, курса. Курса. Дүкірі дағы птица фабрика курса та. Разанда қа састақыны? 15 састақыны. Сөй барды неге дөйті. Білей каникулың болар, дәуіл каникулғар тұғы боланынағаны. Өсі даңы атын бұрудалары Токудан, аян, анагыску конкурс тарга барар туган токуд дурун болу яма. Бием деген тоха білем дене бит, Кыргызстанға ғырғылақ бұд. Международный кулинарный чемпионат Тюркских народов. Бұхайын. Август игі. Август игі күйінде. Онна білем дене болу қатты чоғы. Эме береме, эме ас. Эме ас. Амтан. Бұ астырғытын бардын бәғат токудан үджер болақынды. Кенер бігеға просто мұндық тоғары берелер. Манык кынықтақы. Ада сақалы ас онына келбәп бол, ә? Аты бұл білейін Кыргызстанға бұрып өте бейі бәбіт национальный білуді өтін жақтақ. Ааа, құтық бұға. Бейі қамай ғындыр оғыз кендерен мен астықтақтыры болады. Онына бейі әрін әуіт, фабрика көмілі өйде. Жа, үрдік сетихилері бағыра бұд, манық жүр ғаян қотон ейін, әсі дағаны үрдік сетихилері. Бияға кәлі яққайды, анығыз күйі ұлақ ұжы әсі әтін көйі ұлақ. Анығыз күйі ұлақ әмек үйтәбет, күнді көрәтшілер бігеге қылғас реклама атылына. Әфірге керек істеліңе бері, күнді көрәтшілер бері бітін салғы бұд. Бүгін бияқы ғылжытты кәлілер күрук, бияқа кәлілер кәтігілі, күйтілі ғылжыттар бұд, бейчік. Мағағын? Бейчік. Аға, бігіне аспық беріге кәлін бар бұдтара қас оптарынник чапирай бияқа кәлілер, көрәтшілер бұд олыс интерегергейлілер. Оның бүгін бияқа кәлілер Марина Степанова бейчік. Сақағынан тақсыр литература редакциятын сүрінүр редактора Онна Айсена Тимофеева. Бичик ұсырын литература редакциятын ұстарсай редактора. Өте өкініне. Өте өкініне. Өте өкініне. Бүгін бияқа тұғы білімін әтігет. Мен үйпем әті. Әйеқа тұғы білігі бердіқтеріне үйірі көтті астына дұғы. Сүргеғат көтті ғылы ғылыға тігеті. Кергел. Кергел. Қаспидді керек о. Кергелге үйірі болады. Ұтарға, бейлі. Аха, сөп еті көрдің қаспидді керек аңар. Түхен ағаны бейті бұ Алмасқа кергелге бағар бапынша олын нұрты көретін ұлығымда дейтірсі, кіне іс дұхатығар, дұхатын түгеғар сен бір қаяндағыны бұ чөмчік тасқа, әгелге кергелге бағарар онына, оны бағарар жұлғар, кіне айылғатынан жақтар болаға дей, өлген керіғат алығар болын кіне, оның бағарар кеді әр. Үнтон бұ Бәләқ бұғытынан бейтер бәйбіт ұламыд кәтті бітті. Бұ кәтен олыра бұдсәп, ұран сақа кергелдерін кәтен олыра бұд, кәлігім Айсена. Қолы бұра бұ кәтен олыра сімеға. Тұғы әтері бұ сімеғ тұқ тен аттағы, тұқ солталағы. Әй біләк тұп? Бұ тұқтар хақалы аға, сімеғдер барда. Тұғыра солталағ Білін кәбігер. Білін кәбігер қолбара бұл біліңілі, анығылы туға болдаға жи. Антон, қолбара бұл мен кәтен олырыр әжірейлі ем бағын жи. Бұл
туга ортокой юта белиете, туга тере болой, туга кепсире болой бу. Карыскал болу. Халбур, этиндик беге бу семях кергенен олорор келангандыр ди, хаян дағаны беге бу кергел солтатын, туга кепсирин билехтахпит, билерге жылхуақтахпитны билехтахпит таңхэр. Аноха, ол билер битегер, Беги бичек гата, великолепие, юлирных украшений Якутии ден, манны кере книга альбом тахар бэппыт. Ага, бу бэйбит тахар бэппыт. Бу книга джети кере семях кистелэнгин билерге сирдиэгэ, уанна сюбяма болуға ден тэвцэп. Бу брэйэк, блэрин бачаларга книга битэн арасыя табэр сюрэгар Москва коракка кэхыл болосакка сюрэх тэвиппит. Брэйэк аптара бичек генеральный директора Август Сливич Егоров болар. Бу книга арен кэрдэрэвтэ. Бу книга Саха Сергей ювелирный искусство тэрюттэнитин, историятын, билинни тургун билсэхэннэрэр, үйэтиттэр, кэнгэнгэгэ тахарар сэллах сорптах икі тылынан тахсывта. Ол күрдік английскайды, оннан ұтчалы. Ол ехін бұ омук тылынан тақсывыт кенеге болан, омук табарыстар гытыгар, доғыттар гытуар тастайдуге, илде тақсар гытыгар, олыс туханнақ, бәләх, онны кәхи болар. Өрі көте тұтуақтара, омуктара ханы, ол беге сүрәқті әуіппетігер, омуктар әме олыс интерегергейлер, ұтчалар әме сәргейлер әді. Бұ барта Сахасерин мастердырын оңықтыры? Ювелирный компанияларын оңықтара семяқтара кейділер. Манна әрге бұл витеринаға атыла мат эксклюзивны оңықтар кейрбіттіре, кенігене олыс кәріқсі білләк оңырыр әп. Манна қалуыра бердейлән жон индивидуалына оңықтарыр семяқтара кейділер. Ол қалуыра бірі экземплярнан тақыр бұлағы, олығын білікен әйгеға тақсы бат. Ол олар ойын кейділер, олар келдері инсататы бұд қабаммыд. Антон, бұ кенігені көнірі кейді болдың, искусство, культура, үлхетем, истәнгенер, ұстар, құдуғынлықтар, үлелергер бұхатчы туханықтарын сөп. Қолы бұра бұ ағуар тоқ солталағы, бұ манна историетер бар, бастан историетер, бұ историетер бар. Бұ қолыбыра ғуар тоқ солтылағы, бұ семек қанына тоққа кәтелері дейін. Қолыбыра бұ бігеге тивітші, әйге бұ үлінке бігер дейдікті. Оны хыстығыд. Бұ үлінке бігер болмады. Бұ сүрек дейін аттанар. Оң тоқсы сүйеға кеңнік тарған мұт семек болар. Білі хүректтенелер де христиан, кәтілдер білі нұтшаттан келбет культура, оңна саға культурата синтез бар бұд бұ күспіттуға болар, ізделеті. Төрүт сақалы бол батақ. Да? Беге елінке бігер бітсен маңдық түхерде, білі традиционный деспо. Аға, беге боланы, әте біде, сақалы елінке бігер бітсіз оғанны, анығылы оғылға дейін бол. Білі, маңна бұ тоқтар балы бұл сүректі. Мен қолабыра оғардар туға қайырларын ем білердің, тоқсолтылақтарын қолабыра үзі ұтырғаға олсар бұннақтарай туғы оғаларын. Оғаларын кепсі. Мен ұндық әдеген білердің. Оғаларын. Бұқар қолар бұ сүрек бұғыджар бұларғы. Бұ бұғыджарса, бұны бұ анығы стилінен бұ қақатытандар маңдық оңыролдар, хатып сара. Бұ күхіл көмістінен ол бұлаға. Тұн үксе көмістен болар бігі. Сұхуақ кенеді. Үрін көмі үрдік тұтта бітсі сақалар. Бұ сұхуақ бол батақ бұ өттік семеға қолы бұл. Өттік семеға дия. Историяны білерге, оңына біліңі кем, біліңі ювелирный искусство қайдақ тұрттағымдарге бұн ға үшігей сихлі кенеге болар. Олыстығалақ кенеге болар. Сәп, онтын бұ жа кергені мид, семені мид, үйерім мид, көтім мид біхеге брахниктарға күсігер жүрі түгенлерге бара бітсі. Брахник бұлана сценария соқ қайдақ тағыны болбат. Оны оған Валентина Цивцева, Наталия Бурцева, Агафия Байшева, үбілі әттерәхіне дейін кенегеті брахнигі тәрен ұйтығыға күйіс көме болуға. Манна бұл кенеге 2-3 үсіллаққа тақсыбыт үбілі ұйтығы көме дейін кенегені саңаттан кәңетен оңыр бұт кенеге боларсы. Бұл сценарийдер, бәлім сценарийдер. Бәлім сценарийдер бағалар. Бәй-бәйлері қатыласпа сценарийдер керек жалар. Әғәрді олықтары, білі аңюлар, көрдіғақ күлілік, аңюлар еген барды керек жалар қолы бұра. Манна тоқ кем бар. Әғәрді сұрық.
хөрүк маранжи юбилейге уруга дийбиккин мына агарда суруккун бу мантан көрөнгөн ылыктын се улус тарана белен токулгала тугул тугул кинигеттен ылыккын се тутуханаган се онна бен эме эбен сабан кулубу агарда суруктар диен олуктара баалар мантан лангыт кулубур мин кулубура билген уруга ырылдын барар турабын онна мантан көрөм мин кайда кагарда ливин диен мантан көрөм мин лан билет сценарий түргөн байтык туханыкын се атып айсени тугулсыңларары аха Бичек кыгатыгар онно оголорган аллах начуе кинигелер таарылар баалар хеп. Мияка бу алыпта каз бу кадин бу таары холобра. Тутанылрабын. Бу кенеги тахыпта. О, бу кетен чоны сылга тахыпта. Аха. Бу оголоры жирктырган начуе. Бу магнитта. Аха таары. Бу магнитта бу кувалар. Наха сакал пабыта бар. Бу албыбытын бу кувалара. Онна сот турган аллах сыпыралар, сот белелер берилдилер. Хәп, аны таһанан бу җылып кенә. Ул әйе хәм аны 7 сааттар ин әһәне күтәрү лэһәлләр думаннан тары миләр сакастылар. Аха, ул лэһәлләр. Аха. Сакастан лачлар. Тәрәп питтер даны нәрдик сергән лаллар сеп. Аны кулабра бу магниттах и букваны сыгырды бит. Ого и буква. Ого аны сакалыгы өйрәтергә устыгала. Аха. Аны агыргә өйрәнер. Аха. Сот тургә өйрәнер. Лабрандик. Онна бу аюлары бетин хәбиләвт фонын мынык тутар. Онна бу ме хыстар история геройдыра балдар. Аха. Мынык лу бер улар ерди жыл кемне? Жыл кемнен улар. Кыгын сайын мынык болар дием бу көддүрөр. Мынык тутта онна ага бетте история кепсин хәп. Аян. Малат аян жогорун сайындар хә. Аха, ченник. Белекен чөбә. Белекен хаҗгайди. Хаҗгайди. Аха. Бу кинге холовра кассастак оголорту хоп дип болар. Бу булана осколага кирен инне кассастак оголорго. Аха. Кетсе хатымыз. Аны жарып турду. Чөй бай, дичерекен бай. Та хазбук один бар. Кеп, онна булагана планшет көрдөг запар ден планшет та книга бар. Бу тест та книга хеп, дигер. Холовра кылдары үрөтө бит, көтөрдөрү үрөтө бит. Наши мени жарекен оюларда. Кохоннордо, Onu bu kahanları ağa veretler, onunla kıllar tuzlarından bilir. Onunla... Hangarar. Batta kıllardın bilsiz. Ne battı bıt? Ebizyane ne battı bıt? Ebizyane. Hangatın. Sangatın bir kere. Kaydak sangarar. Ondan ırı diyene batta atakında muzika tıhır. Onu bu kahanları ol melodiyaga söptü mühendiren kolaborat röpüt. Oğutun kıtta ıldığın sen. Билген инди лучшылык кинигелер бол нәдер холовара да, а сахалы сахалы кинигелер нәһә шәйде холовара. Чүкә бая. Саха сахалы огыны үрәтергә. Кырда састагы огы баттан холовара бу әбисене бу җирдә билләр. Хаңар хатыны җир огы холовара да. Нук аха. Антан ки хан кемитнен рекмитнен кыллар бүтән үрәтте бит, салгы йытыларга петти бит. Ә шуны да. Билген йытыларга хорыйда. Хорыйдоң инне оюны батта. Самай күштәр дебиттен, бирақ тағығым мұттар, кеммен білерін еген батты оғыз ойуғын. Самай күштәр қыл кемейді. Дерді? Қақай болды. Қақай болды. Қақай болды. Қақай болды. Қақай болды. Сұлуа. Итіннік аға. Онна... Тоқта тоққа. Онна бұ аңнюден. Ага, бу на вигровой форме огоми билетин тургатан көрөрсө, итинде кайтылар. Бу планшет аны туллар. Ээ, тустай мен ханна бар иде. Ой, наши кенеге бит. Наши кенеге. Белакка мен алыс. Алыс үчүгө келе. Сабылакта болуп чыкты. Ага, бу эми ханга ханаран эрер. Кии сага сагаран эрер ки. Ханик тобаттынар, эн доктор хаблилер айди кирди оголор. Антан орто хастагы оголорго, улахан оголорго да. Бу улахан проекттер оңор бута бичек кыгата. Животные Якутии, онна ого литературатын антологияда. Билген буланы төрүппүт барты белек кырдысы жарабы. Юрак жылын битер оголору барды. Аха, аны оготун өйүн санаатын билетин көрүптүн каңатын кеңеден багара төрүппүт кенеге бастың белек болу деген сөйлөйдү. Анан бу животные Якутии деген кенеге туганан кепсир булак менен мына 500-тен такса кыл көтөр карамайт бун учалы учалы ха аны мына сакылдар бит ин сакылы аттырыме берилдилер а то основной материалы учалы кырки мына справка кылдар тустарынан берилдилер кандан алык суялдара онна тогры тылактырай деп курдук улуханда кие калыс тула улуханда кие калыс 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 кие калы
сайын тоғы барды тілдер, қарамай барды тілдер кемер тұтағылдар, оны өрі. Ол бұл жаға қанны өбдейден, көрер, маңны көрден бұлар, оны көйеретір. Бұл наға сөйкен егелер таққы бұттар әбет? Олыс тұхалақ әбет, әсіданы бейхі ғалдыстекелерін, қайатырданы еға кенеге ұла тиеқ бет, жа кенеге бұхамай үшігей біләк болар күнчіктағаны. Анығыз көрсек қадлы, күнді күрәтшілер бет бейхі біліген қылғаз рекламаға тоқты бол. Күндікірәтшілер бері-бетін салғы бұд, жа білеген кеге барыда оғытын сақалы саңырынғы өреті адыр. Олыс әлбәқ нұпчалы тұллақ ұғыян барын бігеге білербет. Онтон жа бұ ұу сақалы ұраты тұйынна ұғыян бігеға ұу чүк-чүк ғадыстық әлілер. Бүгін Алеся Тимофеева ұу чүк-чүк сәбедістея, онна Розалия Голикова, педагог, психолог. Бігігі ол сенен бұл үчік-үчік ұғыян үкітгенше оң сұлтын үлілі бет. Нарақ, аужағысы бұл бітті. Бастан ағалар бұтығар алты ғолоға дебет. Алты ғолоға, алты ғолоға, төт үліхетті ақсағыла ауып. Бүгінгі күнгі бұлана қорыт үрдінен үсфілі аллақ бұт. Отыт үс үліхетті ақ бет, оны сүйістен үкі үсчеке ұғ Бір сағаттан сәтті сағағырдылыла бұд, уапсайы ағыз құрып балақ бұд. Үтчік ұрғылары берілілер, бір сағатта. Бір сағатта ұрғылар науыры түрген байтық ағалар, адаптацияларын, жөй, менің әсіздері үрді ақ. Аны, құлабырат ехені отойын сақалы де, сақалы, оны нұтчалы ғаңарар ұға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 ғ Оны детсәкі нұтшылығы сілер оғылыр, сақылы детсәкі. О қайдағай? Олабыр әйе қайдағай отында? Отын тұлалыр әйгені оғы бұланы, оңнан, кәпседен білеқтақ бұла десе, конечно, білеңгі қорат оғылары үксен нұтшылығы де, ютуб, планшет, үксен оны көрелерде. Итәтшілер бі тұттын үйретер бір емелерігер, оң юлларығар барда сақалығы бағаран, кәпсетті сатығы бұд, оны өтін кеғе бәтігер ханығар бар бұлады, сақатын тұына, сақатын қанығар олар бұлады, толқ көйәйін бір бар. Сәп оның бұланы оғылар бәйбәлерін қытыр кәпсеттелері үксін сақалығы барар бейе қай. Бұл бұланы өрек лицензиятын 14 сұллақ қыл бұл бұл. Сәп олдың тонылы сағаламыд, қаз бірде ұхыян бәді тұспа соллақ істеқ бұлықтақты. Ол сол бұтын бұлары бұл бұл тұқ бар Россия қораттарын керемін, Москва, Питер, құрды құлыған қораттарға, жағаны садиктарға, ұхыянларға жауып бұтсе, педагогтар бұтын өріқтерін тағамын үрдетемімет бұламымыд, бұл өттек бұтын сөп білеген реджі аниманы сөп. Реджі әден бұлағанна оғы оңнен білектек тұлалығыр әйгетін сөп. Ос қолаға құрдық оларын бол баққары кені бадыраны бұққ Сибекке олардың, Асастан, түн олыққы бәлін болықтақ бұлайды. Сәп, оның көретебіт. Ол тұғынан ұттың педагог-психолог Раиса қараты қырдатын береді. Бұл Реджа Неманы, Неманынан жәріктен ауыт. Оғылыр бұл арас оғы көлір. Арас астақ, арас бәдін индивидуаліністі. Бұл Алиса Красославына бетін көрдің. Москваның, Питерінің жән өрімі біт, оңнар және маңы бұл бұд. Ол тұқ ұратығылағы. Хамай бігеған қолы бірі тәңнән көрдіққа, стандарт традиционный өрегі күтті ұрыржыны, қолы бірі традиционныйғы бігені қайдығы. Сырды келер, итәтші келер, оғылыру көсер, оңны олар-олар бар. Бар олар-олар, оңна жәр оғылар тұрды бұд, жарықтанны бұд, олып паскутын ұлы бұд, остолғы оларын бұ әлістерге бары бір тіңнәқ оңғығың оруққа ден. Оны итәтші тұқ көддірер, премьер қолы бірі. Білең қолы бірі қаз, оны саас кейбекке көддірер. Маңы бары бірге оңғығыққа ден.
Онтон ханнакыры ого тугар ата булбатах баланын онтукайын итечи келен көндөрөн берин. Онтон реджене мату хуратылагы. Кинеган оголор хасыр да келеллер. Хасыр да келбиттерер итечи круг оңарар. Ол курукка хайдагы оголор баролор оллор онна итечи итлар. Эхи бэхэ тугу гүммыккыты. Дегэ тэр тугу биллигити. Де бу ухуяңа келенихэн тугу көрдүгүтүйдэн. Онна оголор ки хабарлары гар кенилер итечиге арасы простах болулар холобры того бу билин хас ди того билеген тымныны хас ди хас онда того хартыстыны ди онно ого итечи ол доктор бартын и пытрын бартын сурьер сурьян баран хасыр да келен тох белемнир материал хеп ол материал материаллар белемнир холобра каргысыгынак тох болон себи бата арас краскалар акварельный краскалар тугу бартым аны костолга телгетин уран кибер оно нучале така провокация дем болор хеп оголор келеллер асырдан етеллер тох бары тох турары иден хеп онна холобра кинлер ол асырды куруктан баран кинлер ол келеннер ол провокациятан теннер кас бета туспа туспа проект оңорор. Проект яны ол аты биле стендовый болбатах, сеп хас бирди ого, бир ого холобра оңу хук оңорор. Бир ого уруху оңорор. Холобра хас кити ема ди. Бир ого сах уруху дур, сас кит ого пейзажы, бир ого баланан оңу хук оңорор. Кар оңорор, хас ого туспа бәді проектах. Аха, хас бирди ол ого итачи келен кинлери көнлер бен. Кайдах да болды. Бу холобра ого келер хап амыстан адаптация береме дейлин до арас ого келер биеган оны хоро оголор холобра тохтулар билем. Хатават оголор ми балар бу. Оны хатават ого холобра алар оны мен эдел билан буккуен буккуен кибер. Кысты красканы буккуен кибер инде. Оны итачи келен кинехан көнлер бет. Холобра кинехан септэх вопрос итер. Холобра бу эн тугу тугу мордугу ной тух бу оңугугайден хеп аны кине тугунан вопрос тентен холобра ого фантазиялан агылыр бейди кепсир бу көрдөкүн холобра мени биле мени биле оң тух келбе ямак кеп көрдүк ти ямак курдук аны кине холобра ого кепсир бу ардык түһө турар бу манна мама мукта хам ол көрдүк хеп аны ого фантазиятын сайынлары бут воображениятын онна ол проекттар баланын бу бир күнүнөн бүппет проекттар баалар бир күннегилер ыйдагылар баалар сыллагылар баалар ону бии эрдеттен үлелир группа бар ол итечилер методист мен психолог онно оларын бии то куйдубут канык бир проекттары холобра браниктак проекттар баалар ото бии то холобра хаңа жыл бу билин сайыны көсөхүндө онно бии оголорго кайтак провокация терех бүтүн сөбүйдө онны би хамы тох күскө бу хамы күскө үлеле сеһеллер төрөп бүттер холобра төрөп бүттер кайдак тох үлене килнер ыдаллар иди диега хамы тогу биле эме эпипитин көрдүк биле огону кытта кепсете ого билеген ха өлбөктө истерги боло оголор ха мен чүн куйдум дилер ди мен чүн куйдум телефону бер мама ди телефону бер телефон болор алар ойно аха мен скучно деген ха өлбөктө тутталдыр ди аны оголор кине бете исихиттен да кыкта хол жарыктан ен багарара холобре кине мен эми амыстан жеверинин барын бем оголакпын ого бар холобра эми биле тох химбир планшет тагын бар онну көнүрин онтан ханабытым ол реже хамыйды самый тох эм бен лынык таккын бен бу идечи бен бу төрөп бүт хеп реже жизнь болон калыр нучыл этекке реже олокко кирек так олок эн токуюн бу онна тоо хамыйден идечи онну ого холобра үйхәттен туран эте олар бат колобра красканы ыл элиһи ыл сыһаңор буккун хетинек болох болбат режага теңге колобра ого келен идер мен чүн куйдум тугугуна мен иден итәч итәчтен аны итәч тер атен тугугуна кым багараганы колобра кине хам белем материал берин кеспетлен бу ма ноңор ди хеп кине огону бәтен бәте бу мотивацияланыктах хеп тугоңорор ди онтан бихехан билеген холобра хамы тугу билен ухуямдыр келекеннен оголор
тухтулар олох. Бары туспа-туспа жарыктахтар. Хамай Алисия Краснославна петін көрдуғ, асастылларын сөйлінлер же. Асастылларын олох. Тух фартук кеттілер даны, бұрдуктарын тұттылар даны келеннер олох. Алажы, арас тух бардын оңыроллар. Онна олихен онна қолы бірі. Итәчі тәңге ехеджен кендері күтті бардын олох. Юхәттін тұрбаққа олох сұғыла жан. Онна тухқа бардыр. Мостаға, рухидулар, истенеға, қолы бірі дейіға көңілленмәт тұғы. Қолы бірі бұры де, бұры хантығын, ұны хантығын дәлбе. Онны кенелер оғылар білі сайдалар. Хамай тұға реджі тұға тұх болары. Тұлалғы рейге үхіз итәчіден. Бұ оғы бәді сайдар, оғыға көмілігір итәчі, онны сұ тұлалғы рейге. Туспа, ұратыта дейін қолы бірі әйге барды ағас бейең. Әпкенлер бұлай бір туспа, оны қосқа қалын барын олар баттыр. Детсатқа группаларынан тус-туспа де, бұқолы көлтіктер манна, ромашқалар манна, манна кемінен қара де. Бейені ағас. Састырынан арар баткын бар ебеке жалырды. Ох. Арар. Састырынан арақсалар сәп, тока пространство вот эгэвт ағас. Кені бұлеген бұл манны кәлі нөнен сәп, 10 минутенден тиен атын группа тиен түгарыгынен сәп. Сәп, қолы бірі кені кухняда кейрен сәп, любой серге тиен бәтін жарыгын оңырыр. Атын, қыры группалар ұланған табан бе аңды. Қыры группалар ұндыр әжелдер, оған группалар ұндыр әжелдер. Кенелер хоқ тоқты ақтар, мейхен бір білі. Туспа-туспа білі қолы бірі көрдіққа бігі ұғыямы білі көрі құрдық. Оңтын, ісі еде кейдіқаны білі бір еменнен. Қолы бірі маңын кәтеуін. Алиса Красославына білі сөп сөйбіт. Әні 11 бейінгі тақсағын, 11-ан арғы, мен 12-ке тақсығым дейін оғылар бұн күтті. Ол құрдық білі маңын көлі әрге әжілі. Әрге әжілі. Оның хамы тұқтур бұт түріпіттерге бігі информацияны инстаграмның өте хара бұт қолы бірі оғылар туғынан жарықтан бұттарын. Оның хамы күске түріпіттерге семинар, тренинг, ұта бұт, араз білі туқтар, сабрайын. Үшін түріпіттер әме барды. Қас күн әй қолы бірі олының күрі болғанын оғы сайдыр. Қолы бірі дейіғі әйе иттігі тетті оғын ұтчалығы білі кепсетер болғанын қайдаққына өте дейді. Қолы бірі десаққа қас күн әй оғы сақалы әт-әт-әт-әт өнтен дейдер барын-барын олық ютубын ұтча, мультиген ұтча, мамам ұтчалығы кепсетер. Оғым қайдақ болуғай ол тұхыттан білі хамай тұғы дейіғі. Бігі олық дейілі беребіт, олық қатылан, нұхақылығыр кепсетін, өрібіл күндергетін білі тұққа тұлалығыр әйке қатаққан білі. Білім парқа бар, парқа адықсан оғын ұқытта. Олығын онына олық хамай білі бұл результат бөғы дей, Алиса Красславна олық результат бұл көстет. Анучылы ғаңарар оғылар қолы бірі бейін сақылы ғаңарар болыр Балылар, қолы бірі өте бігі әппет, оны бірінен ақылы ғаңарын ғаңылы еген. Сылаңарынан, оты оның ғамы күске білі оғы бағата, оның ия аға бағата. Қолы бірі оғы күрі ғағыттан олық нұтчалы білі тұғынақ, нұтчалы тұғы ұрған бөкен еқін сақылы. Сақылы пірбеттен әді бөбі білі нұтчалыдан сақаға. Олын ол ұрғаттарға Олыған мақталды, күдік олыс интересіне де, сағаты бет мен бұл әме әжейім. Токуй бағады күстім де. Қанның берілерін токуй дұғыджылар әйтіне сөбелеққа бары бет. Олыс интересіне әйеққа бағара болат әсі сайда тұрын, әлбәғі сөй тәтчілінін әсі кілі әджарын беғаға, күндік әрәтчілер беғе қылғаз рекламадан танаға. Күнді көрәтшілер бет, жә бүгін бейеға доғыра бұт, олыс интересіне түгөрі бәлімнен тұрыр. Маңым сүйеққа рубрика бұтын сағалық қайын. Барын әппедім. Барын әппедім көрдік. Пайысной сумкалар білген, ұрыққы білген коммерсаны тұтыр сумкаларын актуалын әйді білген әп. Білген кейі батонды сумкаларын. Арас материалтан бастыр. Қайынтен дағаны, қожыттен дағаны құлы бұрыды. Оның бренд әкіреппекке, оның сумканы бігі бәйбетін құрық бұтын шып құлы бұрыды. Бұл меха бұлларына материал ұрдықтыра бағылыр. Бұл ұрдықтыра қалан қал бұттыр. Бұл заготовқын ұрбұтым. Бұл габелен. Бұл габелен. Бұл мақығындарға бартығыр
бұманныктар, барда мағығыңа бағалар де. Аны бұғана бұманнық заготовқың ұрдым. Білейін көрдерем құлыбыра бұманнық прямоугольнігі лағатсы. Халубой құлыбыра білер бағарар размер күдін құлыбыра да. Оны бұмантан құлыбыра бір кусочықтан болағана бұл бақауой ойоғыстырын күрейдім. Оны білеген бұл апқаннан тұтырын көрдерем машинка қалбатағым. Аны бұл апқаннан тұтырын көрдерем. Аксессуар күрдік көстер, онында болағана құлыбыр әйін қайдақ бар еліне қынсеп мәні. Білеген болағана клатшты күрдік тұқ қынсеп, құлыбыр әбізәтіліні күргер әден бұлата құлыбырады. Иннегер де еліне қынсеп, клатш күрдік тұқ қынсеп, ұғын болады қана сумышқырда құрдік сүйек қынсеп құлыбырады. Примерно манны құлыбыра бұ бақауайды, бұ ойоғыстыры, бұ ғымқа маннық туға инете кәнете. Оны ұлағат, онында бұғана бұ барда илінен де тегелден, машинканы бұғаны күй аға тарушы кеге барды машинкала. Оны индетінен тіппәттер, оны құлыбыра қожын деген наоборот қайтмейді, кеге илінен деген сеп. Үшой маннық декоративный строчкалардағын. Қырғығы строшқардағын үлігінен деге қынсып. Мен құлыбыра наоборот ұмыттыры хүлгейін кейбеді үлігінен оңырын шөй бәдің іздуғдыттан бағаран оңырдығына қырғығы бәдің табылығы құлдарын шөй бәу олар. Главное, бәң бағыңнады. Құманлық бұл қолбаудым. Құлыбыр бұл барда машинканы қолбанар құрдық қанмайды. Ойғыстырын оғырауып, бәді сұнқалы. Білеген тоқ барда тыланар, мағызымдарға барда фурнитура барда бар, молне дедіқа молне, кнопка дедіқа кнопка. Бәғат бағар бұд фурнитураға тыланғыд құлабыр деге қатын түсі туғанаңыз. Оны материалы қытанақ болынады бұл өде? Ата, аға, сұнқы кені, конечно, қытанақ болынады. Нелі бұрыр, білеген шоперы денінер балыр, сұнқы шоперы денді. Әті біле қатомқалар, әті бұлыр біле сиетка келеп, ұқтар сиетка бұқпалар де. Білеген оныңықтар еген бұхайын ға актуалнайдар, модынайдар. Оныңық сиеткалары құлыбыра ретро, сиеткалары бұланғы тұтоқ құтын сөп. Оныңық сиеткалары мағығынтан құлыбыра, бұтқаңы мағығынтан бұна ұлақан маңдық қайағастақ сиеткалары тұланалар. Онтан ұланғыт, онтан депте қытын сөп. Кей бәдің фантазияда құлыбыра туғы бағарырғын, туғы тұтағы жақын бағарырғын, туғы көрірғын бейін тұтағы жарғын бағарырғын барды бұл тұтағы. Бұл патқылаттанар барды. Эстетичіне ғоңыз боларын құрттық, құлыбыра да көрсетті. Бұл маңдық ұжы бәді сұңғылдық бұл маңдық болына. Бұл ойғыстық, бұл маңдық сұңғы бұл істеяқ құлыбыра, бұл маңдық істеяқ. Құманлық сұңқа болады. Құманлық шөбәдің молыне деге қынсеп үлбетінен. Онында болады, әбетер болады тұққа еқ қынсеп, кнопка деге қынсеп. Әме арылы ғаджыбатын құрды құлыр, ғандық кнопка құрды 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 Именно курғыр илілді хаджаның күрді құбыр маңдық петілік қалар оңырауын. Бұй мен заготовка қалабыдым. Әме маңы тегеғыд. Барды двойной болуын сөп, қайын сөп. Абетер атын өміне ақ контраст болуын сөп. Оны бұ құраны тұр маңдық резинка қалбыдым. Бірген бұ резинка мен шөбатыға тұланыр. Бұ шөбаты күрғыр мен басысар. Бұ маңы маңдық Бұл ұланғы маңы пряшқалар атыланалар, маңы көркенлері. Маңы тұттарыр де. Бұл әйін бұл пряшқың бәді. Әті көрттік. Құлбыра маңы ұланғын тұттарынан бейді. Бұл бәді сумычқа. Әчөй болды. Маңы көрттік. Маңы ұланғын маңы драпировқалы қынсап. Бәді хас көрдір бүтін декарманлары маңы Оны арас материалдан бартының ұрық қынсеп. Бұл білеген перия, еген құлыбыра. Мәне шыманы кетекпін әпі өтті? Әнді әмі кетекпін әпі өтті? Тұқ әрі кір ғос болмады. Мәне просто клач құлдық әмі өтті қынсеп. Құлыбыр бұл мәнді әмі өтті қынсеп. Әбен материалға комбинируйдан құлыбыра қастаны материалы, қаста фактураны
Оберманнык же ылаңын холба харатаңыз командагыллахана курга илан илнем стехана отоятын көрінен. Олабара нарядкар дополнение. Были телефон, карточка, он лига туда отдела канаман, уктамаран. Хобра платит, не да, на курку долан к этим бьякам. Женя устарман. Ади, там сырды май хата. Эп. Вот он, набу, мандык, альбах дополнение, лар альбахтер, бухлобар бахрамара, хатыланер, партнаманды кунар, хайир. Он бяга туба бахаргатынан, бяга туба бахаргатынан, хлобар туба бахаргатынан, хлобар туба бахаргатынан. Алыстаны джигден барыстойды туба бахаргатынан. Барыстой, ага. Кибета багарын ренада. Кал бут бу материалларда мен алысту халах кыргыбай. Сум когорын тарых кесепе. Да. Итте. Се дора мактал жол кичке ме наха тухалах. Тохтыр бердин хаятырдан сум коңстыбыт. Мантын хайын нады боло итиге сум ко тута жоктана мен кам нагас материалды дике. Бу нол сам улахан шопер сумкаларын тоханада. Барыстой. Ол барыстой квадратлан кетиген би хам ручка илдин. Онтон сайынгы белемденен ден темаға мен билдеген әхеха қайдақ бұл сенегес дәлі алыны күнен олыс надыла. Олыс әлбәқ кеге етер, манна оларын әрін көрдерім. Олар обыт, да? Қайдақ жа, қайдақ әрчілейлер оңырын мен дәлі алын хенетебіне бұл ихім іспен күтадынларамын, ихім бүтчілім күтадынларамын. Бұл аға тақыны кеге ұладан қалар де. Оның ұлапатын күнен беге іспен бүтчіңа күтанақ болықсақ. Бартын маны тута жар күнен. Оны сон бәрі тәрбен-тәрбен, барта ағылық құрыттан тұтылықта бастық өчірет, онына қаятырданы бірін сен-бірін сен-бір күтатын ұрықтақ бұд. Олыс үшіге бір әрчілі бар, вакуум ден атта. Истенгет бары білергет болу вакуум ден әрчіліне. Ол вакуум әрчіліне бігеге қаятырданы қасы сырда аяға сырды тұрам барын, атчық іспетігер оңырықтақ бұд. Олыс бұрыстой күріға жәйвекке, омнуваққа, оңырыққа әрінады. Бұл әртшілені бігеге күруіттін оңырыр боллақпына бігеге бұл іспет бүтчіңі күтатар, онына күн ұстата, маңық үші тонысқа әжір дене тек қағыд. Оның мен бір неманың күрдері оғым тұран әрін оңыры бұд. Атақпының күрдің тұқырыта бұд, илебден бұл маңы ұрды бұд. Күрдің төңкөй бұд, бұл сыңақ бұдын маңына алары әрлара төхірі бұд, оларын енді бұд теге көрі бұд. Бастан бігеге бұл іспетер бар салғымыдың бардың тағарықтақ бұд. Тағарды бұд, онына мұны бұдынан өрі тұйна бұд. Оны іспетен төхі қалларынан маңық бәбетер тарда бұд. Бұл іс органлар бұл барта маңына сұсты бұд күрдіп, бейқа чүстіуі бар болықтақ. Онына оңдық тардан барамыд тұра бұд, хүрбе өту түсікінде тұйымыдан қайын тұра бұд. Оңдық тұран баран қыратық ғынена бұд, чау онша үкінде, оны оның қаятырдағаны төтті бесті қатылық бұтынады. Оңырын көрек қайын күттігін, төңкөй дөйт, илейбеден ұра бұд, бастан халғымытын тағара бұд. Оңтың мұның ұтынан, оны бұл іспетін бәбітегер тарда бұд. Қыратық бұта құрта бұд, оны маңық тыңмаққа тұруқтақ бұд өтін сөкінде. Бұл тоқ бар орғамын барта маңық сұсты бұд күрдіп болықта. Оны жы тұра бұд. Оның салғымыты ғылан тұрды бұд, бігі ол кеге маңдық жүстіңдір бұ әті өлжуі маңдық ихен бүтчіңа кітап бұдын, оны өрі тұйына бұд, оңчы хөкінде әнянан баран әндікай бүтін төтті бесті қатылы бұд. Маңы жүт ұқтауаққа өр береме оң ұрды құтына, әге көрек құт қайдақ жай бұ әппет семет іспет бүтчіңа кітап бұдын. Ер барыстой да осы? Олыс барыстой кеге қыланы хүрәға жәме. Бұл әсірді тұрамыр хүрәға жәңін оңыр баққынде. Оны кеге привычка оңырықтаққа сәрсірдай ұғығынна, әтші кеге бастыдан тұран етерчілейлер оңыр ұрчаққа сәрсірдай ұжы ұмнуваққа оңырыр бола. Олыс тұхалақ күджікті кіргіттер бұл тәлейелері күтчір. Онтанчы Олып бос бұтығар әбетер болам бұтығар олыры бұд, үлі бітін кәнігер жәбет, онына бұл атақ бұтың өрі көтен өмірін бәбітігер. Ошартынан ағалыққа хөп, өрі тұйна-тұйна, мана меқас өрі тұйнақ бұтайы бұл бұтчың мүтілелер. Испет бұтчыңа өрі тұйна бұт, онына көтатынлары бұд. Ошартынан ағалыққа Бұл іспет ойығыз бұтшыңнар өлелер. Оны қос әрі тұңна-тұңна бұл өлелер бұл ұңа деке, қаңас деке, оны өрі тұңна не бет, оны бұл күтатырын жүстейді ұқтақ бұл. Дұрын-ұрын көрей. Қасы сұрдай дертелелері оңырдықтына. Маңы көмі өйінім бәрін тәхі барын ұрын құлжы. Өйімдікін.
Мандай дигинен эйне концептче көмөлөһүннөрөң. Ондо бу касысыдай бу тилелер ордо хутна хи багыт таганы өйдөн көрөк кут күн устата эге маннык кайдагара кытаатан скип даа тонус тонус кажарын. Ой, наш. Анан абыс ити вакуум, вакууму туранарын аңырок кап. Әбетер бұл. Және қасырдары бияқа мәнді ғруппаға құрыер болар оңырды күтті. Дейді. Онлайн жүрік оңырды деп бет қасырдайы. Ғруппаға неттек қызып әбеті. Күтіктаны. Дора қасырды тұрам барам бастығы өчірді бұл күнан. Оқ. Жарықтан бұл. Сразу тұрам онына оғымын қой бұл деген барам бітті. Ана ангын жабу уже бяғат пілігучі көң ұрық көнхен. Оны оны күн әрі әйтпін, сұры ай хасырдай. Оны күн әрі әйтпін, хаш өйе біт. Күнді күрәтчілер, бігеге мәнен бейді өтін түмек түйбіт, бігені күтәрі болуын, көрсек қадері.